Alright, mi G, out of Alkaline and Masicka, who is the bigger artist? Masicka, yuh know. Masicka to mi. Masicka a do it right now. One time a did Alkaline, but a Masicka a do it right now. Right now, Masicka the hottest tune dem right now a road. Baddest tune dem. Biggest trending song dem right now, if yuh check it, a Masicka. Right now. Yeah, man. Is that your final answer? Yeah, man, that's my final answer, man. Masicka, man. Yuh sure? One side, one side. Yuh sure yuh nuh bias? No, man. No, mi nuh bias, man. Mi nuh bias. Out of Alkaline and Masicka, who is the bigger artist? Out of Alkaline and Masicka, Alkaline a bigger Masicka, yuh see mi? But Alkaline a buss before Masicka, man, so Alkaline bigger. Yeah, fi real, Alkaline bigger, but Masicka, good, good artist, dat. Good, good artist. Yuh see mi? Alkaline deh long before Masicka, so him a go bigger. But right now, Masicka run di road more than Alkaline fi mi, but Alkaline bigger. A real talk. Yeah, man. Thank you for your time. Opinion, Alkaline and Masicka, who is the bigger artist? Well, definitely still, yuh know. That is not an opinion. Alkaline bigger than Masicka by far, landslide. Yuh see it? Masicka haffi just go and work pon him platform right about now, yuh see mi? Masicka nuh have a good platform right about now, yuh see mi? So him haffi just go and work pon him thing. A Gaza and Alliance and all a dem team deh a support a build up Masicka thing. Yuh see mi? So Masicka waan grow more. And in terms of di clash weh mi see dem a bring up, Masicka need di clash. Like, really need di clash, and Masicka haffi diss Alkaline in order fi get di clash. Yuh see mi? A so di thing go. Where we can find you? Yeah, man, yuh can find mi YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, Vigorous Dan. Right deh so. Alright. Out of Alkaline and Masicka, who yuh believe a di bigger artist? Alright, Alkaline, 'cause Alkaline been a do it before Masicka, so Masicka, yeah, man. Yeah. Alright, thank you. Out of Alkaline or Masicka, who is the bigger artist? Yuh must Alkaline. Alkaline. Yuh hear that? Today we deh with? A one Danger Vibes, yuh know, yuh know di thing, yuh know. One code, a code 145 pon TikTok, Danger. Yeah. Out of Masicka or Alkaline, who is the bigger artist? Yuh know seh a Masicka one side, my youth, till di landslide. Yuh done know, yuh know, Mads. Yeah, Masicka to di world. Today we deh with? Yeah, man, a OP, man, yuh know. Yuh done know, a one OP. Inna your opinion, out of Masicka or Alkaline, who is the bigger artist? Well, a two good artist dem still, yuh know, but yuh hear mi, a Masicka mi deh, yuh know. Yeah, a Masicka mi seh. Alkaline a good artist still, but a Masicka. Memba. Yeah. Out of Alkaline or Masicka, who is the bigger artist? Yeah, mi nuh know nothing bout no artist. Kartel alone mi know bout. Bincha Man, Bounty Killer, a dem one mi know bout. Mi nuh know nothing bout nobody else. Alright, thank you for your time. Yeah, bless up. Out of Alkaline or Masicka, who is the bigger artist? Internationally or locally? Both. I woulda seh Masicka still, yuh know. I woulda seh Masicka. Genocide, yuh see it? Yeah, yeah. Alright, tell di people where dem can find yuh. Yuh can find mi pon Instagram, Venomhype876, or pon Instagram, Jamar the Farmer. Yeah, yeah, yeah. Alright, thank you for your time. Yeah, man. Alright, mi G, out of Alkaline or Masicka, who is the bigger artist? Masicka, yuh know. Masicka to mi. Masicka a do it right now. One time a did Alkaline, but a Masicka a do it right now. Right now, Masicka the hottest tune dem right now a road. Baddest tune dem. Biggest trending song dem right now, if yuh check it, a Masicka. Right now. Yeah, man. Is that your final answer? Yeah, man, that's my final answer, man. Masicka, man. Yuh sure? One side, one side. Yuh sure yuh nuh bias? No, man, no, mi nuh bias, man. Mi nuh bias. Out of Alkaline or Masicka, who is the bigger artist? Out of Alkaline or Masicka, Alkaline a bigger Masicka, yuh see mi? But Alkaline a buss before Masicka, man, so Alkaline bigger. Yeah, fi real, Alkaline bigger, but Masicka, good, good artist, dat. Good, good artist. Yuh see mi? Alkaline deh long before Masicka, so him a go bigger. But right now, Masicka run di road more than Alkaline fi mi, but Alkaline bigger. A real talk. Yeah, man. Thank you for your time. Opinion, Alkaline or Masicka, who is the bigger artist? Well, definitely still, yuh know. That is not an opinion. Alkaline bigger than Masicka by far, landslide. Yuh see it? Masicka haffi just go and work pon him platform right about now, yuh see mi? Masicka nuh have a good platform right about now, yuh see mi? So him haffi just go and work pon him thing. A Gaza and Alliance and all a dem team deh a support a build up Masicka thing. Yuh see mi? So Masicka waan grow more. And in terms of di clash weh mi see dem a bring up, Masicka need di clash. Like, really need di clash, and Masicka haffi diss Alkaline in order fi get di clash. Yuh see mi? A so di thing go. Weh we can find yuh? Yeah man, yuh can find mi YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, Vigorous Dan. Right deh so. Alright. Out a Alkaline and Masicka, who yuh believe a di bigger artist? Alright, Alkaline, 'cause Alkaline been a do it before Masicka, so Masicka, yeah man. Yeah. Alright, thank you. Out a Alkaline and Masicka, who is di bigger artist? Yuh must Alkaline. Alkaline. Yuh hear dat? Today we deh yah wid a one Danger Vibes, yuh know, yuh know di thing, yuh know. One code, a code 145 pon TikTok. Danger. Yeah. Out a Masicka or Alkaline, who is di bigger artist? Yuh know seh a Masicka one side my youth till di landslide. Yuh done know, yuh know, Mads. Yeah, Masicka to di world. Today we deh yah wid Yeah man, a OP, man, yuh know. Yuh done know, a one OP. Inna your opinion, out a Masicka or Alkaline, who is di bigger artist? Well, a two good artist dem still, yuh know, but yuh hear mi, a Masicka mi deh, yuh know. Yeah, a Masicka mi seh. Alkaline a good artist still, but a Masicka. Memba. Yeah. Out a Alkaline or Masicka, who is di bigger artist? Yeah, mi nuh know nothing bout no artist. Kartel alone mi know bout. Danger Man, Bounty Killer, a dem one deh mi know bout. Mi nuh tell, mi nuh waan know nothing bout nobody else. Alright, thank you for your time. Yeah, bless up. Out a Alkaline or Masicka, who is di bigger artist? Internationally or local? Both. Mi woulda seh Masicka still, yuh know. Mi woulda seh Masicka. Genocide, yuh see it? Yeah, yeah. Alright, tell di people weh dem can find yuh. Yuh can find mi pon Instagram, Venomhype876, or pon Instagram, Jamar the Farmer. Yeah, yeah, yeah. Alright, thank you for your time. Yeah, man. Alright, mi G, out a Alkaline or Masicka, who is di bigger artist? Masicka, yuh know. Masicka to mi. Masicka a do it right now. One time a di Alkaline, but a Masicka a do it right now. Right now, Masicka have di hottest tune dem right now a road. Baddest tune dem. Biggest trending song dem right now, if yuh check it, a Masicka. Right now. Yeah, man. Is that your final answer? Yeah, man, that's my final answer, man. Masicka, man. Yuh sure? One side, one side. Yuh sure yuh nuh bias? No, man. No, mi nuh bias, man. Mi nuh bias. Out a Alkaline or Masicka, who is di bigger artist? Out a Alkaline or Masicka? Masicka, Alkaline a bigger Masicka, yuh see mi? Alkaline a buss before Masicka, man, so Alkaline bigger. Yeah, fi real, Alkaline bigger, but Masicka, good, good artist dat. Good, good artist. Yuh see mi? Alkaline deh long before Masicka, so him a go bigger. But right now, Masicka run di road more than Alkaline fi mi, but Alkaline bigger. A real talk. Yeah, man. Thank you for your time. Opinion, Alkaline and Masicka, who is di bigger artist? Well, definitely still, yuh know. That is not an opinion. Alkaline bigger than Masicka by far, landslide. Yuh see it? Masicka haffi just go and work pon him platform right about now, yuh see mi? Masicka nuh have a good platform right about now, yuh see mi? So him haffi just go and work pon him thing. A Gaza and Alliance and all a dem team deh a support a build up Masicka thing. Yuh see mi? So Masicka waan grow more. And in terms of di clash weh mi see dem a bring up, Masicka need di clash. Like, really need di clash, and Masicka haffi diss Alkaline in order fi get di clash. Yuh see mi? A so di thing go. Weh we can find yuh? Yeah, man, yuh can find mi YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, Vigorous Dan. Right deh so. Alright. Out a Alkaline or Masicka, who yuh believe a di bigger artist? Alright, Alkaline, 'cause Alkaline been a do it before Masicka, so Masicka, yeah, man. Yeah. Alright, thank you. Out a Alkaline or Masicka, who is di bigger artist? Yuh must Alkaline. Alkaline. Yuh hear dat? Today we deh yah wid A one Danger Vybz, yuh know, yuh know di ting, yuh know. One code, a code 145 pon TikTok. Danger. Yeah. Outta Masicka or Alkaline, who is di bigger artist? Yuh know seh a Masicka, one side my youth till di landslide. Yuh done know, yuh know, Mads. Yeah, Masicka to di world. Who wi deh yah wid? Yeah, man, a OP, man, yuh know. Yuh done know, a one OP. Inna your opinion, outta Masicka or Alkaline, who is di bigger artist? Well, a two good artist dem still, yuh know, but yuh hear mi, a Masicka mi deh, yuh know. Yeah, a Masicka mi seh. Alkaline a good artist still, but a Masicka. Memba. Yeah. Outta Alkaline or Masicka, who is di bigger artist? Yeah, mi nuh know nothing bout no artist. Kartel alone mi know bout. Danger Man, Bounty Killer, a dem one dem mi know bout. Mi nuh tell, mi nuh waan know nothing bout nobody else. Alright, thank you for your time. Yeah, bless up. Outta Alkaline or Masicka, who is di bigger artist? Internationally or local? Both. Mi woulda seh Masicka still, yuh know. Mi woulda seh Masicka. Genocide, yuh see it? Yeah, yeah. Alright, tell di people weh dem can find yuh. Yuh can find mi pon Instagram, Venomhype876, or pon Instagram, Jamar the Farmer. Yeah, yeah, yeah. Alright, thank you for your time. Yeah, man.